komanso wina asabangula mizeni kuti ife tituluka mboma chaka chamawa. Mukuona bwanji mmene anthu abwerera baba? Mmene baba ndi warning shot kwa Chakwera kuti ayambe upakira. Ndi warning shot kwa Chakwera koma ndikuwauza abale anga kumpoto. Kunoko anthu apanga indosi pita mtalika kuti atenge boma. Tiye khale nawo pamodzi azathu titenge boma. Komanso wina asabangula mizeni kuti ife tituluka mboma chaka chamawa. In a very short to tell them that we think is on the way. Komanso wina asabangula mizeni kuti ife tituluka mboma chaka chamawa. Kama kunoko kunabwera anthu ambiri. Kunabwera anthu ambiri. Wanda msisha kuti nyanja akuti nyanja. It's a statement and ndinene mobwereza kunena kuti akubala kuboma asaipange rule out DPP.